Үтүө күнүнэн дьахталлартан бастакы аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут Федора Семеновна Гоголева сырдык аатын үйэтитэр аналлаах удьуор уһуйааччы утума күрэс үлэлээбит оскуолатыгар Дьокуускайдааҕы бу оҕо искусствотын иккис нүмердээх оскуолатыгар буолан ааста. Бу сэттис төгүлүн буолан ааста. Бу күрэскэ буоллаҕына уопсай 37 хомусчут кытынна, 11 республика оройуоннарыттан. Ол курдук Сунтаар, Ньурба, Миирнэй, Верхоянскай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Хаҥалас, Бүлүү, уонна даҕаны Дьокуускай, уонна Дьокуускайтан Марха уонна Хатастан эмиэ кыттааччылар бааллар эбит. Бу биһиги күрэхпитигэр быйыл бу үс улахан эмиэ биллэр дьон үлэлээтилэр. Ол курдук Архипова Сахаяна Ивановна дии, да, бу Федора Семеновна улахан кыыһа, вот дьүүллүүр сүбэ председателэ буолар Сахаяна Ивановна. Ол уонна Алексеев Эркин Павлович эмиэ хомусчут импровизатор, аан дойдутааҕы хомус музейын ученый секретаря. Уонна Жиркова Туяра Анатольевна, хомусчут-импровизатор, аан дойдутааҕы хомус музейын выставкатын салаатын салайааччыта. Уонна билигин была тылы биэрэбин биһиги оскуолабыт музыкальнай фольклорун отделениетын сэбиэдиссэйигэр Евдокия Афанасьевна Семенова. Бу проект авторыгар. Гоголева Федора Семеновна аан дойду чулуу виртуоз хомусчута, 1956 сыллаахха муус устар 29 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕа нэһилиэгэр аатырар хомус ууһа Семен Иннокентьевич Гоголев дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Федора Семеновна бу бэйэтин айымньылаах үлэтин 1973 сыллаахха уус-уран айымньы күрэхтэһиитигэр хомуска оонньоон көрдөрөн лауреат аатын ылбытыттан кини бу дьэ хомуһунан үлүһүйэн туран дьарыктаммыта. Ол курдук Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт аан дойду хомусчуттарын кэнгириэһигэр 1988 сыллаахха аҕатынаан Семен Иннокентьевич Гоголев-тыын ыҥырыллан кыттыыны ылбыттара. Аан дойду хомусчуттарын фестивалыгар 1991 сыллаахха кини маастарыстыбатын үрдүктүк сыаналаан аан дойду виртуоз хомусчут аатын үрдүктүк сүктэрбиттэрэ. Федора Семеновна Саха сирин сэдэх уратылаах культуратын көрдөрө, тарҕата 1992 сыллаахха «Муос мира» диэн круизка кыттан аан дойдуну эргийэн кэлбитэ. 1993 сылтан 1999 сылга диэри Турцияҕа, Австрияҕа, Германияҕа, Швейцарияҕа, Бельгияҕа гастроллаабыта. Саха сирин делегациятын састаабыгар киирэн Федора Семеновна 1999 2000 сылларга Польшаҕа, Японияҕа аан дойду фестивалларыгар ситиһиилээхтик кыттыбыта. Японияҕа кини авторскай дискэтин таһааттарбыта, Бельгияҕа Федора Семеновна туһунан киинэ уһуллубута. Дьэ ити курдук чулуу уһулуччулаах хомусчуту аан дойду виртуоз хомусчутун биһиги ытыктыыр уонна ахтан-санаан ааһар кини аатын, сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах быйыл сэттис төгүлүн бу үлэлээн ааспыт оскуолатыгар Удьуор уһуйааччы утума диэн бэйэбит авторскай проекпыт күрэстэһиитэ буолан ааста. Ити этиллибитин курдук быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх улуустан кэлэн кыттан бардылар уонна дьэ бу тэрээһини дьүүллүүр сүбэ хайдах-туох ааспытын этэригэр уонна түмүгү таһаарарыгар көрдөһүөххэйин Туяра Анатольевна Жирковаттан. Аан дойдутааҕы хомус музейын бу выставочнай саалын салайааччытыгар импровизатор хомусчукка. Үтүө күнүнэн күндү конкурс кыттыылаахтара. Билигин түмүкпүтүн таһаарыахпыт. Уонна ол иннинэ этиэхпин баҕарам бары кыттыылаахтар бары сертификат ылыаххыт. Уонна дьэ билигин оттон номинацияларбытыгар киирэбит. Номинацияларынан наҕараадаланаллар Шадрина Вика, Иэйиилээх эдэр хомусчут, Борисова Виолетта биэс тарбах оһуор охсуута, эдэр хомус ырыа матыыбын таһаарааччы Чээринэ Амелия, кыайыыга дьулуурун иһин Афанасьева Арина. Онон билигин алын сүһүөх сэттэлэртэн уоннарыгар диэри бастакы бөлөххө дипломаннары уонна лауреаттары биллэриэхпит. Дипломаннар дипломунан наҕараадаланаллар уонна харчынан бириэмийэ ылаллар. Үһүс степеннээх дипломанынан наҕараадаланар Федорова Виктория, Бүлүү куората. Салайааччыта Николаева Светлана Евгеньевна. Иккис степеннээх лауреат дипломанынан буолар Тихонова Наташа, Иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччитэ, салайааччыта Семенова Евдокия Афанасьевна. Бастакы степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Иванова Алтана, Дьокуускай куорат оҕо дыбарыаһын иитиллээччитэ, салайааччыта Жиркова Агния Спиридоновна. Үһүс степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Лауреаттар эмиэ дипломунан наҕараадаланаллар, кубогынан уонна хаччынан бириэмийэнэн. Үһүс степеннээх лауреат буолар Федорова Тамила, Дьокуускай куорат 17 оскуолатын үөрэнээччитэ, салайааччы Мырсанов Айтал Петрович. Иккис степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Максимова Сандара, Дьокуускай куорат салайааччы Жиркова Туяра Анатольевна. Бастакы степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Иванова Наина, Чурапчы салайааччыта Марианна Михайловна Слепцова. Уоннаттан билигин ортоку сүһүөх оҕолорбутугар киирэбит. Ортоку сүһүөхтэрбит диэн 11-дэртэн 14 саастарыгар диэри буолаллар. Онно үһүс степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Харитонова Кира Дьокуускай куорат оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатын иитиллээччитэ, салайааччыта Семенова Евдокия Афанасьевна. Иккис степеннээх дипломанынан наҕараадаланар Хамаганова Айына Дьокуускай куорат иккис оскуола оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччитэ, салайааччы Семенова Евдокия Афанасьевна. Бастакы степеннээх дипломанынан буолар Крылова Регина, Бүлүү Бүлүү улууһуттан салайааччыта Семенова Айталина Петровна. Үһүс степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Слепцова Вероника, Верхоянскай улууһуттан Батаҕай нэһилиэгиттэн салайааччыта Заборовская, Заборовская Айталина Юрьевна. Иккис степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Максимова Сахая Төхтүрдээҕи оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ, салайааччыта Максимова Анна Васильевна. Бастакы степеннээх лауреатынан буолар Степанова Алиса Ньурба куоратын оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ, салайааччыта Платонов Валерий Нюргунович. Онтон билигин ото улахан сүһүөх оҕолорбутугар 15-тэртэн 18-тарыгар диэри саастаахтарга киирэбит. Ол онно үһүс степеннээх дипломанынан наҕараадаланар Захарова Дарина, Чурапчы, салайааччы Слепцова Марианна Михайловна. Иккис степеннээх дипломанынан буолар Васильева Камилла, Ньурба оҕо, оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ Платонов Валерий Нюргунович салайааччыта. Үһүс, иккис степ, бастакы степеннээх дипломанынан наҕараадаланар Капустина Диана Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин нэһилиэгиттэн салайааччы Перловская Анастасия Дмитриевна. Үһүс степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Оконешникова Ангелина иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ, салайааччыта Оконешникова Зинаида Николаевна. Иккис степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Степанова Даяна, Чурапчы, салайааччыта Слепцова Марианна Михайловна. Бастакы степеннээх лауреатынан наҕараадаланар Тимофеева Алина, Хатастааҕы оҕо, оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ, салайааччыта Оконешникова Зинаида Николаевна. Уоннаттан билигин оту бары кэтэһэн турар буолуохтааххыт Гран-при Ким кылаан кыайыылаах буолбут эбитий? Кылаан кыайыылааҕынан кылаан кыайыылаах эмиэ бу курдук Гран-при дипломунан наҕараадаланар уонна то бу кылаан кыайыылаах кубогын ылар уонна бу хомус музейа туруорбут планшета бу планшеты биһиэхэ оттон хомус музейын попечителя туруорбут бирииһэ буолар ол бирииһи ылар Кылаан бириис кыайыылааҕынан буолар Максимова Ванесса, Дьокуускай куорат оҕо дыбарыаһын иитиллээччитэ, салайааччы Жиркова Агния Спиридоновна. Ол курдук, ону таһынан бары салайааччыларга махтал суруктары туттарыахпыт. Бу кылаан бириис кыайыылааҕын уһуйааччытыгар Жиркова Агния Спиридоновна махтал сурук. Ол курдук бары салайааччылар бары маннык курдук махтал суруктары тутуоххут. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Бу биһиги конкурспутугар бу кэлэн жюрига үлэлээтилэр Архипова Сахаяна Ивановна, бу Федора Семеновна улахан кыыһа, эмиэ бу дьүүллүүр сүбэ председателэ буолар. Уонна даҕаны Алексеев Эркин Павлович хомусчут импровизатор, аан дойдутааҕы хомус музейын учуонай секретаря. Уонна Жиркова Туяра Анатольевна хомусчут импровизатор, эмиэ аан дойдутааҕы хомус музейын выставка салаатын салайааччыта. Ону бу улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыттан барыгытыгар уонна бу биһи кыра ньос кулубутаатыттан кыра сэмэй бэлэхпитин эмиэ да вот махтанан туран вот убаастабыллаах Сахаяна Ивановна бу ньос кулубутаатыттан эһиэхэ сэмэй бэлэхпитин уонна Туяра Анатольевна улахан махтал уонна Эркин Павловичка тиэрдиэхтэрэ буоллаҕа дии ким тиэрдиэн Эркин Павлович махтал сурукпут уонна Дмитрий Дмитриевич Биһиги бу күрэспитигэр бастакы күрэспититтэн ыла олох күүс-көмө буолар, сүбэлиир-амалыыр уонна дьүүллүүр сүбэҕэ олорор Федора Семеновна улахан кыыһа Сахая Ивановнаҕа сүрдээх улахан махталбытын олох тиэрдэбит биһиги тэрийээччилэр ааттарыттан. Кини бу бииргэ төрөөбүт оҕолорунаан, балтылаах быраатынаан уонна таайдара мин бары аймахтар буоланнар биһиэхэ өрүү спонсордыыллар, ону наһаа үчүгэйдик махтанабыт. Махтанан тураммын бу дьэ Сахая Ивановнаҕа эмиэ тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн бастатан туран бу маннык проект буолара наһаа үчүгэй биһигини биһи онтон үөрэбит ахан оҕолоро аймахтара уонна махталбытын тиэрдэтибит тэрийээччилэргэ чуолаан Евдокия Афанасьевнаҕа автор проегар уонна кыттааччыларга Наһаа үчүгэй ити туох таһымнара түспэт, куруук саха хомуһа сайда турдун диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Уонна кыайыылаахтарга эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өссө да сайда туруҥ. Бу биһиги үгэс буолбут тэрээһиммитигэр өрүү күүс-көмө буолар дьоннорбутугар сүрдээҕин улаханнык барыларыгар махтанабыт. Бу главнай спонсорбытыгар Сахая Ивановнаҕа Сахаяна спонсор хас сыл аайы кэлэн спонсорстволыыр уонна оҕолоро бары күүс-көмө буолаллар киниэхэ. Ону тэҥинэн бу хомус музейдара эмиэ бу суперпризпытын туттарыахтара, туттараары тураллар. Уонна биһиэхэттэн биллэн турар биһиги директорбыт Лебедев Сергей Иннокентьевич быйыл эмиэ наһаа улахан бэйэтэ өйөбүлүн, көмөтүн оҥордо. Онон этэн тураммын махталбын бу махтал уруккутун туттарыахпын баҕарабын. Сергей Никитичка, өссө даҕаны өрүү сүбэлээн-амалаан күүс-көмө буола тураргар махтал. Махтал. Биһиги бу бэйэбит удьуор уһуйааччы утума диэн күрэспит улахан эмиэ иитэр, үөрэтэр суолталаах. Ол курдук кини бэйэтэ ирдэбилэ диэн буолар бу таах хомуска оонньооһун буолбакка, Федора Семеновна Гоголева бэйэтэ айан оонньообут дискаларынан Кини программаларынан оонньоон, кини айымньыларын үйэтитэр сыаллаах ыытабыт. Ол курдук бу биһиги куонкуруспутуттан кынат үүннэринэн таҕыстылар биһиэхэ республикабытыгар биллэр хомусчуттар. Ол курдук Евсеева Света аан бастакы гран-при хаһаайката, Ньурбатааҕы Олоҥхо ыһыаҕын хомус куотун хаһаайката буолбута. Кини Южнай Кореяҕа аан дойду фестивальга баран кыттан кэлбитэ, Москва ыһыаҕар кытта ыҥырыллан хомустаан кэлбитэ. Иккис куонкуруспут Гран-при хаһаайынан Георгий Слепцов буолбута, билигин импровизатор-хомусчут Марк Николаев Жирков аатынан музыкальнай коллеһы ситиһиилээхтик бүтэрэн, Сергей Зверев аатынан бу үҥкүү театрын солиһынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Үһүс куонкуруспут кыайыылааҕынан буолбута Алгыс Павлов эмиэ биллэр импровизатор-хомусчут. Ол курдук кэнники сыллардааҕы лауреаттарбыт Айсен Аммосов, Андрей Попов уонна бу кэнники сэттис, алтыс куонкуруспут кыайыылааҕынан Ирина Охлопкова буолбута. Кини бу кэнники Лука Николаевич Турнин аатынан күрэскэ эмиэ гран-при хаһаайката буолбута. Уонна биһиги бу хас куонкуруспут буоллаҕын аайы тугу эрэ бэчээттэтэн таһаарабыт. Ол курдук Федора Семеновнаҕа аналлаах ити буклеттары маннай таһааттарбыппыт. Наһаа элбэх хаартыска архивтардаахпыт, кини олорон ааспыт, үлэлээн ааспыт түгэннэриттэн уонна оҕолоро, үөрэппит оҕолорун барытын эмиэ илдьэ сылдьабыт, ууран кимнээх ситиһиилэммиттэрин, үчүгэй көрдөрүүлэммиттэринэн. Ол курдук Иванида Букулова эмиэ тарбахха баттанан үтүөкэннээх хомусчут буолан бэйэтэ эйэр диэн этно бөлөхтөөх, бөлөх салайааччыта буола сылдьар. Бу Алаас Туйаара билэргит курдук биллиилээх эмиэ журналист, Ренаттан Ария бу эстрада театрын салайа солистката Айархан этно-группа эмиэ биир бастыҥ хомусчута буолар. Маша Кубичкина биһиэхэ бу эмиэ Венгрия буолан ааспыт аан дойдутааҕы хомус конгреһыгар Саха сириттэн соҕотоҕун баран кыттан кэлбитэ. Дьэ итинник наһаа үчүгэй элбэх биллэр оҕолордоохтор. Бу Аня Савина эмиэ үрдүк таһаарыылаахтык хомуһун бырахпакка оонньуу сылдьар. Онтон бу ааспыттааҕы куонкурспутугар маннык Федора Семеновна бэйэтин кинигэтин таһааттарбыппыт, альбом, фотоальбом. Манна кини дьиэ кэргэнэ, үөрбүт оҕолоро бэйэтин автобиографиятыттан барыта киирэ сылдьар. Оннук бу выставкабыт ону кэпсиир уонна бу араас сылларга кыттыбыт оҕолор биһиги күрэхтэрбитин өрүү Арчы дьиэтигэр урут бастакы сырыыларга ыытар этибит. Онтон кэнники хомус музейынан уонна бу үчүгэй бэйэбит школанан бараммыт бэйэбит школабытыгар оҥоробут. Маннык бу оҕолор эмиэ күрэхтэһиилэрин туһунан наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк хаалан бу бэйэлэрэ маннык хомуска аналлаах буклеттарын таһааттараннар биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ бу удьуор уһуйааччы утумун кадрдара бу Жирков Кеша диэн оҕо эмиэ наһаа үчүгэй хомусчут билигин бэйэтэ ЕГУ преподавателэ буола сылдьар оҕобут эмиэ бу конкурс лауреата буолбута. Дьэ ити курдук биһиги бу Федора Семеновна Коколеваҕа бэйэбит уһулуччулаах удьуору утумнуур, удьуору салгыыр улуканнаах киһибитигэр, ытык киһибитигэр аналлаах тэрээһиммит выставката уонна бу тэрээһинэ манан түмүктэнэр. Барҕа махтал буоллун бары кыттааччыларга, тэрийээччилэргэ, учууталларга уонна бу аан дойдутааҕы хомус киинигэр бэйэбит оскуолабыт администрациятыгар Сергей Никентьевич Лебедевка уонна бу биһиги художникпытыгар Алексей Васильевичка наһаа улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини баар буолан бу барыта үчүгэй баҕайытык киэргэтиллэн, оҥоһуллан турар. Махтал!